Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ga ko Jiova. Ia me vakacerecerei ga na yaca i Jiova. Mo vakararavitaka vei Jiova na nomu veika kece ga. Ena qai samaka ka vakadodonutaka ko koya na noda ilakolako. Au taura na gauna vinaka oqo meu gusudra kina na yavusa o Naivirourou na vakavinavinaka levu ki vei kemudou kece sara na veituraga ni yavusa ena nodatou loma ni koro vakaturaga, ena nomudou mai dua vata tiko ena vuku ni kena lolositaki na nodra sa mai gole na gone turaga na Tui Vuce. Au suka saka tiko na vakavinavinaka ki na yavusa na Turuturu Kula ena nodra itikotiko na gone turaga na Korodrau kei na nodra yavusa na gone turaga na Kumai na Sotabu kei na nomuni yavusa, kei na gone turaga na Rokotui Nomunu kei na nomuni yavusa. Vakawalei tale ga na vakavinavinaka vua na turaga na italatala ena ivaqa vakayalo. Rawa ni keimami mai votai tiko kina na lewe ni nomu koro vakaturaga ena kena vakani na yalo me lesu, me vakananumi me lesu tiko vua na Kalou. Vinaka saka vakalevu vei kemuni na luve i Vuce o ni tiko mai na veiyasai vuravura, taudaku ni noda vanua, veivuravura tani eso. Kemuni na tiko mai yasayasa vaka-Ra, kemuni na bika tiko na noda dela ni yavu. Vinaka saka vakalevu na veitokani vinaka ena loma saka ni neitou yavusa ena vuku ni vakasuka qele vua na gone turaga na Tui Vuce. Au sa gusudra tale tiko ga na yavusa Naivirourou. Ke tu eso na malumalumu, ke tu eso na malumalumu se na luluqa ni raica ki na loma ni neitou yavusa, kerea saka tiko na nomuni veiciqomi kei na nomuni veivosoti. Me vaka ni keitou sa tiko vagone, e vou sara vei keitou na veiqaravi eso keitou veiqaravi kina ena vuku ni kena vakasukai na qele vua na gone turaga na Tui Vuce. Nuitaki ni da na duavata tiko ena vuku ni kena sagai me tara cake na noda Vuce, na noda vanua, me vanua vinaka ka vanua qaqa. Ni kalougata saka tiko na noda, o ni tiko mai na veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura eso, ni veiqaravi kina ka o ni sa lewe ni vanua kina. Me noda vata tiko na loloma ni Kalou. Kau tani sara na mate kei na leqa ena keda maliwa. Me da duadua vata tiko ena vuku ni veika vinaka. Uasivi na kena colati tiko na kauveilatai i Jisu Karisito ena noda dui bula kei na noda matavuvale. Turaga na Tui Vuce, kalougata na nomuni golegole o ni sa liu kina oqori. Keimami na qai muri malua yani. Vinaka saka vakalevu.